Jika adia indah den mungkin angan-angan denai malayang umpama hutan banun tabai angan-angan denai malayang umpama hutan balun tabai. Jika nyo adi lai mandanga rato hati denai nan marindung barilah barito sampaikanlah kabar kirimkanlah nanjo angin lalu barilah barito sampaikanlah kabar kirimkan nanjo angin lalu. Di manakah mungkin denai cari ganti jika cintanya adi merajang di hati. Semakin den pandang bunga-bunga kembang rupanya adi ajuo yonan tabayang rupanya adi ajuo yonan tabayang. Jika nyo adi lai mandanga rato hati denai nan marindung barilah barito sampaikanlah kabar kirimkanlah nanjo angin lalu barilah barito sampaikanlah kabar kirimkan nanjo angin lalu. Di manakah mungkin denai cari ganti jika cinta